Di nan ta adulto mayor. Durante mi tanda den e tratamento di e begroting supletorio, mi a haci pregunta na e minister di adulto mayor si ta si ta van plan, si e ta plaña di bin cu un meldpunt pa adulto mayor. Nos sa cu pa loke ta muchanan tin un meldpunt, dus tin un punto unda cu bo por entrega un preocupacion of un keho pa loke ta sospecho di abuso. I nos ta wak esaki ta pa muchanan kaba den place. Loke nos no ta wak ku esaki ta pa adulto mayor, aunke nos sa, nos ta bin tende, nos ta mira kuma adultonan mayor ta wordo abusá diariamente di un forma tambe ku ta inhumano. E minister a bisa ku e lo wak esaki, el a segurá ku esaki ta un konsepto ku lo por bin na vigor, Pero mester wak tambe kiko ta e leinan ku lo mester ta in place pa por perkurá pa esaki tei. Aki rato mi kolega di frakshon Raymond Kamperveen ta bai splika tambe tokante un moshon ku el a entregá durante e reunion di e presupuesto supletorio, un moshon ku ta sumamente importante tambe pa nos adultonan mayor. Den mi añanan kinan na Aruba, bo sa, bibando na Aruba, bai studia afó bin bek, lokual bo ta ripará na Aruba ora tin un idea nobo, ora tin un idea pa algu, anto hende ta get excited, bo ta ripará hopi hende ta kuminsá hasi e mesun kos. Kon bo ta segurá ku sierto prosesonan ta bai manera debe ser òf ku e ta brinda Eigenlijk e objetivo pakiko bo ta hasi algo, hopi bia ta bin te despues. Paso e intencion, e entusiasmo tawata tei pa tur hende por hasi of aporta debidamente of no debidamente na un causa. No? Ok. Locual nos ta wak awor si cu tin hopi cos ta saliendo afo di e trato di nos adultonan mayor, di e cuido di nos adultonan mayor, di e maneho pa loke ta nos adultonan mayor. Cu ami ta pensa ta un desaroyo positivo pa tin mas pasadia. Absolutamente cu soy. Mi ta kere un hende ta bay bisa no. Pero cu esaki mester bay man den man, un proceso paralel pa wak con bo ta segura cu e pasadianan ta cumpli cu loke nan mester cumpli. Con bo ta segura cu atrobe bo no ta bay tin cosnan cu ta pasa bao mesa of cosnan cu ta pasa tras di porta cera cu no por garantisa e seguridad di nos adultonan mayor, ta procesonan cu mester cana paralel. Esey ta e motibo tambe pakico mi a puntra e minister si ta bay bin cu meldpunt pa oudere ouderenmishandeling, ora tin abuso di hende grandi. Mi no ta pensa mester stop un cos pa atende cu otro. Mi ta kere bo por haci tur dos conhuntamente, pero bo mester ta hopi fuerte, hopi hopi streng cu con e proceso ey ta bay. Mi ta kere ta debidamente si pa minister Arends bin splica con e ta wak e proceso aki. E tin atencion pakico ta e abuso pa hende adultonan mayor, pero con bo ta bay encamina e proceso debidamente pa trobe nos no tin otro tipo di pasadianan cu bo no ta mira ki ta pasa tra e porta cera. Hende grandi, hende adulto mayor no por comunica di tal forma cu bo sa kico ta pasando pa nos evita e maltrato aki pa sigui tuma lugar. Dus mi sa cu tin diferente cosnan ta tumando lugar, locual nos ke wak, ieder geval como fraccion di parlamento, ta diferente procesonan paralel. Paso djis pasobra un kos ta pasa no ke men bo por stòp e otro. Bo sa kos por pasa paralèl, pero bo mester por segurá e famianan, e hendenan ku den nan kuido nos ta papiando si di un kuido ku ta responsabilisá. Dus nos ta bai yama e minister aden pasobra esaki ta algu resien ku el a indiká ku ta bai tuma lugá i nos siguramente nos ke mas informashon i mi ta kere ta bon pa e bini den sala di parlamento indiká kon esaki ta bai. Loke loke mi kier añadí tambe ta ku Mester tene kuenta tambe den e ultimo forum di adulto mayor, nan a trese punto aki dilanti, dus tur e preokupashonnan di stakeholders nan a bisa oke, anto e intenshon ta ta segun komprende ora nan ora mi ta tene presente ta ku nan ta bai sera manera un komishon i lo nan bai mester tuts na kada un di e pasadianan aki, no esunnan nobo ku ta lanta tambe di mes pero esunnan eksistente kaba no ku ta kuida nos mayornan pa pa tira un bista kon si e lugar ta apto, bo mester baño wc e tur kos nan ta bai kontrola pa wak si e ta riba un nivel igual. pa duna e mesun servisio i e mesun trato pasobra e ta algu hopi importante pa nos adulto mayor mirando e vergrijzing grandi ku ta su ku nos ta bezig ta E dubbele mak mee. vergrijzing. Si.